Merhaba çocuklar. Pino ile kaldığımız yerden proje yapmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda da yine Pino'yu kullanarak eğlenceli bir proje yapacağız. Projemizde bir tane kiler odamız olacak ve bu kilerdeki malzemelerimizin bozulmaması için kilerin belli sıcaklıkta olması gerekiyor. Eğer bu sıcaklık artarsa bizim fanımız dönmeye başlayacak ve ortamı soğutmaya başlıyor. Peki bu proje için neler kullanmamız gerekiyor? Hemen bir bakalım. Pino kontrol kartı, LCD ekran modülü ve LCD ekranın dönüştürücüsü, buzzer modülümüz, sıcaklık nem sensörümüz, bir tane DC motorumuz, pilimiz, pil şapkamız ve 3 tane bağlantı kablomuz ve bir tane de USB kablomuz. Şimdi hemen modüllerimizi nasıl bağladığımızı hatırlayalım. Öncelikle buzzer modülümden başlıyorum. Buzzer modülümü Pino kartıma bağlarken dikkat etmem gereken şey şurasıydı. Üzerinde mor etiket var. Yani mor etiketli kapılara buzzer'ımı bağlayabiliyorum. Hemen geliyorum. Bağlantı kablosu yardımıyla buzzer'ımı Pino kontrol kartıma bağlıyorum. Evet. Sizler de dediğiniz mor etiketli kapılardan birini seçebilirsiniz. Sıcaklık nem sensörü. Sıcaklık nem sensörümü de ben yine üzerinde mor etiket var. Yani yine mor etiketli alanlara bağlayabilirim. Hemen yine bağlantı kablomu alıyorum ve 2 numaralı kapıya da sıcaklık nem sensörümü bağlıyorum. Harika. Evet, şimdi LCD ekranımız var. LCD ekranımızı biz dönüştürücü kartına takarken dikkat etmemiz gereken bir nokta vardı. LCD ekranımızın arkasında pinler var. GND, VCC, SDA ve SCL. Dönüştürücü kartına takarken de yine aynı onlara karşılık gelecek olan pinlerimizin giriş yerleri bulunmaktadır. GND'yi GND'ye denk getireceğiz. VCC'yi 5 volta, SDA'yı SDA'ya, SCL'yi de SCL'ye denk getirecek şekilde dönüştürücü kartıma takıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Evet, doğru. Peki LCD ekranımızı Pino kontrol kartımıza nasıl takıyoruz? Şimdi LCD ekran modülümüzün üzerinde kırmızı beyaz 10 numaralı yazan bir etiket bulunmakta. Bunu Pino kontrol kartı üzerindeki kırmızı beyaz 10 numara yazan etiketli alana bağlıyorum. Bağlantı kablomu aldım. Önce LCD ekran modülüme, sonra da Pino kontrol kartıma takıyorum. Evet, bağlantılarımı oluşturdum. Bir tek DC motorum kaldı. DC motorumu da Pino kontrol kartıma takarken şöyle yapıyorum. Hemen Pino kontrol kartımızın üzerinde sağda ve solda soket girişleri var. Yani DC motorun motor sürücü soket girişleri bulunmakta. A1 ve A2 yazan bölüm sağ tarafı temsil ediyor. B1 ve B2 ise sol tarafı temsil ediyor. Ben hemen sağ tarafa takmak istediğim için şöyle çok kolay bir şekilde A1 ve A2 yazan yere yerleştiriyorum. Pilimi ve pil şapkamı şöyle kenara alayım. Evet, bütün modüllerimi ve sensörümü bağladığıma göre artık Pino kartımı bilgisayarıma bağlayabilirim. Bunun için USB kablosunu hemen açıyorum. Bir ucunu bilgisayarıma, diğer ucunu Pino kontrol kartıma takıyorum. Bir modüllerimi ve sensörümün çalışıp çalışmadığını test edeceğiz ve ondan sonra algoritmamızı oluşturmaya başlayacağız. Evet. Bilgisayarımdan Mblog programını açıyorum. Mblog programını açtıktan sonra da Pino kartımızı kodlayabilmemiz için Pino eklenti paketini indirmemiz gerekiyor. Hemen uzantılara geliyorum. Uzantıları yönet diyorum ve arama bölümüne gelip buraya Pino yazıyorum. Çıkan eklenti paketini indir indiriyorum. Bu sayfayı kapatıyorum. Uzantılara bakıyorum. Pino seçili mi? Evet, seçili ama Arduino da seçili. Arduino ile işlem yapmayacağım için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara bakıyorum. Kartlardan Arduino Nano seçili. Tamam, gayet iyi. Bağlan diyorum. Seri port ve çıkan COM değerini seçiyorum. Bende COM6 çıktı. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler çıkabilir. Bu tamamen Pino kartınızın bağlı olduğu portun ismi. Evet, seri portum bağlandı. Şimdi bağlan deyip aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Güncelleme bizim, yani aygıt yazılım güncellemesi bizim Mblog yazılımı ile Pino kartımız arasındaki haberleşmeyi sağlıyor. Ya da daha öncesinden Pino kartınızla bir proje yaptıysanız ve kodları kartınızın içerisine yüklediyseniz bu işlem, yani aygıt yazılım güncellemesi kartınızın içeriğini sıfırlıyor. Evet, kapat diyorum. Şimdi artık sensör ve modüllerimin kontrolünü yapabilirim. Robotlara geliyorum. Önce hemen bir buzzer modülümü ben bir çalmasını istiyorum. Bunun için robotlar bölümüne geliyorum ve buzzer ses çıkar kod bloğunu alıyorum. Kaç numaralı kapıya bağladıysam onu seçiyorum. Şu alanı küçültebilirim.
Birinci kapıya bağlı. Notasını seçiyorum gelip buradan. Şöyle duyabileceğim bir nota olsun, C4. Yarım saniye çalsın. Herhangi bir olaya bağlamayacağım. Üzerine çift tıklayarak kontrolünü sağlayacağım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bir problem yok. Şimdi hemen bir DC motorumu kontrol edeyim. DC motorumu kontrol etmek için de hemen aşağıda Pinobot sağ teker diye bir bölüm var. Yani Pinobot teker diye bir bölüm var. Burada sağ yazan yere tıkladığınız zaman sağ ve sol olmak üzere iki seçenek çıkıyor. Ne demiştik? A1, A2 sağ tarafa, B1, B2 de sol taraf diye geçiyordu. Ben A1, A2'ye bağladığım için sağ tarafı istiyorum. Yönünü seçiyorum. Ben ileri yönünde hareket etmesini istiyorum. Hızını da 0'dan 255'e kadar elinizle de girebilirsiniz. Buradan da seçebilirsiniz. 255 diyorum. Yine çift tıklayıp hareket ettirmek istiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Gayet şu anda DC motorum çalışıyor. Pinobot'u durdur diyorum ve DC motorumu durduruyorum. Kodlarımı şöyle aşağıya alayım. Bana lazım olacaklar. Şimdi LCD ekranım ve sıcaklık nem sensörüm kaldı. LCD ekranıma şöyle kontrol edelim. Sıcaklıktan gelen değeri LCD ekrana yazdıralım. İkisinin de çalışıp çalışmadığını beraber görmüş olalım. Şimdi LCD ekranımı kontrol edebilmem için de içerisine kodları yüklemem gerekiyor. Bunun için Pino programını alıyorum ve hemen aşağıya iniyorum. Diyorum ki LCD ekranımı hazırla. Sonrasında sıcaklık nem sensörümü de hazırla. Peki sıcaklık nem sensörünü kaç numaralı kapıya bağlamıştık? 2 numaralı kapıya bağladığım için buradan 2 numarayı seçili hale getiriyorum. Evet, şimdi hazırla dedik. Şimdi LCD ekranımıza sıcaklıktan gelen değerleri yazdırmak istediğimiz için LCD'ye yazdır kod bloğunu alıyorum. Birinci satırının birinci sütununa yazmak istiyorum. Bu arada LCD ekranımız 2 satır ve 16 tane kolondan yani sütundan oluşmakta. Ben şimdi buraya merhaba dünya yazmayacağım da sıcaklık sensöründen gelen değerimi yazdırmak istiyorum. Bunun için hemen geliyorum. Diyorum ki sıcaklığı bana oku. Tabii sıcaklığın artıp azaldığını ben sürekli kontrol etmek istediğim için de bu kod bloğunu sürekli tekrarların içerisine alacağım. Eğer bir kere yazdırmak isteseydim hiçbir şekilde sürekli tekrarların içine koymayacaktım. Direkt şu şekilde çalıştıracaktım. Ama ben sıcaklığı sürekli kontrol etmek istiyorum şu anda. Evet, bir doğru mu yaptık? Hemen kontrol edelim. Dedim ki LCD'yi hazırla. Sıcaklık nem sensörü 2 numaralı kapıya bağlı. Onu da hazırla. Ve LCD ekrana sıcaklıktan gelen değerleri yazdır. Harika. Şimdi artık kodlarımızı kartımızın içine yükleyelim ve çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Arduino'yu yükle diyorum. Şu an yükleme işlemim gerçekleşiyor. Bekliyorum. Bu sırada kabloyu çıkartmayalım lütfen. Ben yanıma bir tane mum almıştım. Yükleme işlemi gerçekleştikten sonra sıcaklığın artıp azaldığını da kontrol etmek istiyorum. Evet. Birazdan yükleme bitti diyecek. Evet, şu an yükleme bitti. Artık kapatabilirim. Şu anda bana 28 değerini gösteriyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Umarım okunuyordur. Şimdi sıcaklık nem sensörümü aldım. Hafif hafif ısıtmaya çalışıyorum. Yakmayalım tabii, ona da dikkat edelim. Çok yaklaştırmadan. Evet, 29 oldu. Çok yaklaştırmamaya çalışıyorum. 30. Evet, çalışıyor ama ben şimdi 32 yapabilecek miyim? Evet, 32 de yaptım. 33'te olursa bırakayım artık. Evet, gördüğünüz gibi sıcaklık gittikçe yükseliyor. 34 oldu, 35 oldu. 36 derken evet şu anda devam ediyor. Ben hemen durduruyorum. Şöyle kenara koyayım. Evet, gördüğünüz gibi şu an LCD ekranında sıcaklık sensöründe çalışıyor. O zaman artık algoritmamızı oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi geri alayım ve algoritmamızı oluşturmaya başlayalım. Bağlan diyorum, tekrardan bağlandı. Hemen hızlı bir şekilde aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Güncelleme işlemi bittikten sonra algoritmamızı kurabiliriz. Biz ne istiyorduk? Şimdi bizim bir tane kilerimiz var. Ben size kiler tasarımımı da göstereyim. Şöyle bir tane evim var. Evin içerisinde kiler var ve bu kilerde benim malzemelerimin bozulmasını istemiyordum. Yani sıcaklığım belli bir seviyenin üzerine çıktığı zaman ben artık DC motorumun dönmesini isteyeceğim. Şöyle bir tasarımım var. Şöyle kenara koyayım. Sizler de belki yapmak istersiniz diye. Şöyle görünüyorsa. Evet.
Şimdi bunun için ne yapacağız? LCD ekranımızda sıcaklık sürekli olarak yazmaya devam edecek. Bu arada Aykut Yazım güncellemesi bitti. Eğer 33'ün üzerine çıkarsa, az önce 38'e kadar çıktı. Biz şöyle yaparız. 35'in üzerine çıkarsa eğer sıcaklık, benim buzzer'ım ötmeye başlasın ve fanım da ne yapsın? Dönmeye başlasın istiyorum. Ama bunu tabii ki videoda sizi çok bekletmemek için, yani bu sıcaklığın tekrardan aşağıya doğru inmemesi için ben daha ulaşılabilir rakamlar yapacağım ama siz kaç istiyorsanız sıcaklığı onu ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben kendime bir DC motor ayarlamıştım öncesinde. Böyle önüne pervane gibi dil çubuklarından çarpılar oluşturdum. O yüzden hemen öncelikle onu değiştirmek istiyorum. Şöyle onu takayım hemen hızlıca. Yine sağ tarafa taktım. Evet. Şimdi artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Bu alanımı hemen küçültüyorum. Şimdi ben ilk etapta hemen bu yazsın istemiyorum. Önce bir LCD ekranı şunu yazsın isteyeceğim. Sıcaklık desin ve 2 nokta üst üste koysun. Birinci satırın birinci kolonuna sıcaklık desin. Ve bu benim LCD ekranının ilk satırında, pardon daha doğrusu ilk sütununda yazsın. İkincisinde ise şunu yazmasını istiyorum. İkinci satırımın, geri al. Şurayı da düzelteyim. İkinci satırımda ise artık sıcaklığın gerçekten değerini, yani sensörden gelen değeri yazmasını istiyorum. Bunun için de bu işlemi yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde diyorum ki 1 saniye bekle ve şunu kontrol et. Neyi kontrol et? Sıcaklıktan gelen değer 31'in üzerinde mi? Eğer 31'in üzerindeyse buzzer'ım çalsın ve ne yapsın? Buzzer'ım çaldıktan sonra benim DC motorum dönmeye başlasın ve artık ortamı soğutsun istiyorum. O zaman benim bunun kontrolünü sağlamam için ya 2 tane eğer ile yapabilirim ya da eğer ise değilse ile de bu işlemi çözebilirim. Ben eğer ise değilseyi kullanacağım. Ve eğer ise değilse şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki benim sıcaklıktan gelen değerim büyük ise 31'den. O zaman tekrardan robotlara giriyorum. Ve buradaki sıcaklık kod bloğunu alıyorum. İlk kutucuğa bunu yerleştiriyorum. Ve diyorum ki 31'den büyük ise ne yapmasını isteyecekti? Benim hemen sağ tekerimin dönmesini isteyeceğim ve DC motorumun da çalmasını isteyeceğim. Peki ne zamana kadar çalacak? Önemli olan burası aslında. Benim değerim tekrardan 31'in altına düşene kadar ben bu işlemlerin yapılmasını istiyorum. Olana kadar. Olana kadar kodumuz vardı zaten. Kontrolde de hemen geliyorum ve onu alıyorum. Ve diyorum ki benim değerim, hangi değerim? Sıcaklık değerim. Robotlara geldim. Sıcaklık değerim 31'den küçük olana kadar benim sağ tekerim ileri yönünde ve 255 hızında hızlı bir şekilde dönsün ve buzzer'ımdan da nota çıksın. C4 notası isterseniz farklı notalarda yapabilirsiniz. Şöyle bir yapayım bakayım ne çıkıyor. Güzel. Bunu duyarım. Yarım saniye değil de isterseniz bunu tam 1 saniye boyunca da çaldırabilirsiniz. Şu anda ne oldu? Artık benim DC motorum hızlı bir şekilde dönüyor ve bir yandan da buzzer'ım ötüyor. Ne zamana kadar? Değerim, sıcaklığımın değeri 31'den küçük olana kadar bu işlemleri yapıyor. Harika. Eğer 31'den büyük değilse, yani sıcaklığımın ortamı gayet ideal ise, malzemelerim bozulmayacaksa da Pinobot'um durdur diyorum ve buzzer'ım da düşükte olsun diyorum. Yani buzzer'ımdan ses çıksın istemiyorum. Buzzer'ımın durumunu değiştir kod bloğunu aldım. Kaç numaralı kapıdaydı buzzer'ım? 1 numaralı kapıda. Yüksek değil, onu da düşük yap diyorum. Harika. Şimdi hemen hızlı bir şekilde kodlarımı kontrol ediyorum. LCD'yi hazırla dedim. Sıcaklık nem sensörünü hazırla dedim. 2 numaralı kapıya bağlıydı. Sonra dedim ki LCD ekranımın birinci satırına sıcaklık yaz, ikinci satırına da sensörden gelen değeri yaz dedim ve 1 saniye bekle dedim. Eğer sensörden gelen değer 31'den büyük ise, yani ortam sıcaklaşmaya başladıysa hızlı bir şekilde benim DC motorum çalışsın ve buzzer'ımdan da ses gelsin. Ben de ne olduğunu duyayım. Eğer normalse, tabii bu işlem ne zamana kadar? 31'den düşük olana kadar devam edecek. Ama ortam gayet iyiyse, idealse DC motorumda çalışmasın, buzzer'ımdan da ses çıkmasını istiyorum. Hemen geliyorum Pino programını sağ tıklıyorum, Arduino'ya yükle diyorum. Geliyorum tekrardan Arduino'ya yükle diyorum.
Ve şu an yükleme işlemim başladı. Yazmış olduğum bütün kodlar Pino kontrol kartıma yüklenecek ve ben de pil ile bunu kontrol edeceğim. Evet, şimdi hemen bekliyorum. O sırada pilimi takabilirim. Sonrasında ise tasarım ile birleştireceğim devremi. Evet, gayet eğlenceli bir proje. Bunu sizlerden biraz geliştirmenizi de bekliyoruz açıkçası. Yükleme işlemi bittiğine göre çıkartabilirim. Evet, bağlantıyı çıkardım. Şimdi hemen pilimi takıyorum. Bir çalıştırayım bakalım. Şu an sıcaklık dedi ve 25 gösteriyor. Hızlı bir şekilde test için ısıtalım. Sizler çakmakla yapmayabilirsiniz, yani mumla yapmayabilirsiniz. Saç kurutma makinesiyle de yapabilirsiniz. Şu an değerim 25, 31'e çıkana kadar bir hayli vaktimiz var gibi görünüyor. 26. Biraz daha yaklaştırayım. 27. Şunu da elime alayım da. 28. Evet. Hadi 29. Çok yaklaştırmamaya dikkat ediyorum. 30. Ve 31. Bir tane daha arttı mı çalışmaya başlayacak. Evet. Gördüğünüz gibi şu an kiler çok ısındı diyor. Ve soğutma işlemine başlıyor. Ne zamana kadar? 31'in altına düşene kadar fanımız çalışacak ve buzzer'ımız ötmeye devam edecek. Evet, şu an düşmek üzere. 32'den 31'e düştü. 30'da da düştü mü işlem tamamdır. İsterseniz 2 tane DC motorla daha hızlı bir şekilde soğutma sistemi yapabilirsiniz. Ya da kartonlardan bir sistem oluşturarak havayı biraz daha hızlı hale getirebilirsiniz. Ben de biraz üfleyeyim. ...31'in altına düşmüyor. Çok ısındı. Bekliyorum ve 30 oldu ve durdu. Harika. Projemiz gayet güzel çalışıyor. Pille test ettikten sonra artık tasarımımıza yerleştirebiliriz. Bunun için hemen pilimi çıkartıyorum. On-off'tan off'a getirdim. Şimdi tasarımımı alıyorum ve yerleştirme işlemlerine başlıyorum. Evet, şimdi tasarımımı birleştirdim. Hemen yapıştırdığım için on-off'unu da açtım ben. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Şu an sıcaklığım 30'da. Şuraya koydum. Şöyle göstereyim içini sizlere. Hafif yaklaştırıyorum. 31 olduğunda 31 oldu. Biraz daha yükseldi mi? Evet. Evet, şu an soğutma işlemi başladı. Evet, şu an içeride dönüyor. Görünüyor değil mi şu anda? Evet, harika. Ve duyuyorsunuz zaten buzzer'ımdan da ses geliyor.
Ben bunu birazdan, yani projem bittikten sonra 2 tane DC motorla yapacağım ve daha güzel bir şekilde soğutma işlemim devam edecek. Evet, 31'e düştü şu anda. Devam ediyor. Ben de yardım edeyim. Evet, şimdi düşecek. Evet, o düşecek birazdan. Ben de özet geçebilirim. Bu videomuzda sizlerle birlikte pinoyu, sıcaklık sensörünü, LCD ekranı, DC motoru ve buzzer'ı kullanarak, yani günlük hayatta sıklıkla aslında kullanmak istediğimiz bir projeyi yapmış olduk. Bu tarz şeyleri, yani bu tarz projeleri sizler de yapabilirsiniz eğer pinonuz var ise. Ve sonrasında da bunu aile büyüklerinize hediye edebilirsiniz. Hatta kendi odanıza bile bunu yapabilirsiniz. Birazdan, az önce durdu. Evet, şimdi tekrardan durdu ve şu an sıcaklık 30. Artık eşyaların bozulmayacak gibi duruyor. Bozulacağı zaman da tekrardan çalışmaya başlayacak zaten. Yaptığınız projeyi bizimle paylaşmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.